Ҡайҙа йөрөйһөң? Тағы эсеп йөрөйһөңмө? Телефон аша перегарыңды һиҙеп торам. Балаңдың үҫкәнен күрмәнең дә. Ҡыҙың үҫеп, мәктәпте бөтөп, кейәүгә сығып айырылып өлгөрҙө. Бар донъяңды онотоп ҡайҙа йөрөйһөң? Ҡайт, хәйерсе! Алло? Кәләшем шалтыратты. Минең бөгөн туған көнөм. Шуға эсәм. Һаумыһығыҙ! Минең бөгөн туған көнөм. Өйҙә кәләшем көтә. Ҡайҙаһың килмәй. Бөгөн минең ял итәһем килә. Атай! Ҡыҙым!